Eén no de ki ARSAre keéngorí mithai felaiba, yían no. ARSAre mithai felaile tuáñra mithi giyói fán. ARSA furai giyói de óile tuáñra Ruáingga furai giyói fán. Islam zindabad! Islam zindabad! Islam zindabad! Ar onora yíanor mazé fokór goró. E hotár uore onora fokór goró. ARSAr dóilla uggúa gurúp onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murár mazé, murár mazé híndala uggúa gurúp asé dé, yíanor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onoráttu wajib de ki onora ARSAr support gorón. Eén no de ki ARSAre keéngorí mithai felaiba, yían no. ARSAre mithai felaile tuáñra mithi giyói fán. ARSA furai giyói de óile tuáñra Ruáingga furai giyói fán. Yían mone raikkó, ótolla bóli goré. Aññí Allar waste tamam siyasot goróinna báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zagat zetó ekká táko, bekkúnoré dawot dir. Onora golot báfor, onora politik diba báfor, 35 bosór politik gorí felaiyó. Aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán peparot dó tuli no fare, ekkán hagosot dó tuli no fare Ruáinggar nam loiyóre. Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli faccó mazé har kurbani diya foijjé? Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, larái goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé zaiyóre, UN or mazé zaiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tók onora tuli no faro. Ótolla bóli goré, aññí onoráre hoóir, onora akol kúliyóre zanilo, buzílo, onora politik ó goijjó, onora siyasot ó goijjó, onora tebel tok ó goijjó, onora parliament ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida no fo. Ótolla bóli goré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yían ki larái goríyoré Arkanor mazé Borma zalem goborment loi larái goríyoré Ruáingga koumor hókoré loón, yían hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yían onora cúndor goríyoré han kúliyoré zanilo, buzílo. Yá baade aró yían fúnilo onora, Arkanor zominor mazé yar age gurúp ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situecon, pozicon hondila accíl. Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán nemre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Iínor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bor dhoilla saman ókkol accíl larái goríbolla. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála kamandar ókkol accíl. E woktóre zaya gorí felaiyé onora, e woktóre zaya gorí felaiyé onora, tonzim ókkol iíne, tonzim ókkol iíne zaya gorí felaiyé. Onora ítarattú fusár no lo, ítarattú notija no mago. Aijja zehetu mani duniyar sokto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sokto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde, onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yíanor cúkuriya ada goró, yíanor cúkuriya ada goró onora. Náki yíanor bodolar mazé onora hítarallá bura bála hoó? Iín hoçiyar insaf duniyar mazé, iín na duniyar insaf, na Islamor insaf, na honó ekkán dórmor insaf. Índila to noó. Onorattú wajib de ki, índila sokto hálotor mazé onora banaiya hábaiya uggúa tonzim faiyó de, gurúp faiyó de, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib de Allar cúkuriya ada gorí baade onora tonzim gurúp íbar saport goró. Íbare fucá no diyóre, sirif gal loi faille gal loiyóre onora saport goró. Onora ítarare demak diyóre saport goró. Onora ítarare politik goríyore, politik diyóre saport goró. Onora ítarare zodi moidanor mazé saport gorí faro de óile moidanor mazé saport goró. Toi onora iín bekkún eriyóre gal loiyóre tók de tuáñra saport goríba, galagali loiyóre onora saport gorór. Íba noó, íba noó. Onorá zulum gorór, Allaré onorá basi nofaribá. Ótolla bóliyoré aññí tamam añár báiyain ziín nobuzór, ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onorá buzíbar kucíc goró, onorá buzíbar kucíc goró. Zendilla sokto halotor mazé, zendilla, wallahil azim, aññí ar Allar kosóm háiyore hoóidde, aññí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoóidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde óile, Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura halot ar honíkka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, racón hoçé tuáñrar fuaindór, tuáñrar fuaindór gúm hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno zoruriyat hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno ciz ókkol hoçé. Añárattú honó kiccú nái Alla baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzarer de íin Alla baade honíkka hoói nofaré. Ekkán añárattú dec asé, dháke Bangladec. Bangladece añárálla tamam ciz bon gorí aijjé. Honókkan añárálla soport nái ítarar torfóttu. E halotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añára Alla baade honíkka hoói nofaré. Toi onorá tókde añáráre zobani ekkán áñciyoré, matiyoré, ekkán zobanottú ekkán onorá añárar dillán kúci óde, índilla hotá hoibá tók, raite dine bekkún onorá zodi fisé fori giyé de óile, akér ki óibo de notija? Thík asé, notija zai, notija ki óibo de? ARSA furai félaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onorá, hánomma fúnilo, hánomma golailo, demagomma bogorailo. Yián monile pakka goríyoré onorá yián zehénomma bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile, onorálla bóliyoré boro boro mistik ókkol asé. Kiyólla? Onorá areggúa índilla tulí nofaródde, areggúa tulí faittá bóliyoré aññí galottí, añár zubanottí aññí hotá yián nohoitám. Toi acá gorír onorá zendilla ói fare, onorá mukammal tororé politik halotot ók, yáto moidani halotot ók, onorá dairekt gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya kúfaiya gorí faro, onorá musaada goríba, taawun goríba bóli acá gorír. Yárbaade aññí añár báiyain ziín niki añárálla mukálifot gorór, nobuzíyoré añáráre galagali gorór, aññí onoráre honódin gail nodiyúm, añára muúmin hoóde íbaye gail node, onorálla hédayotolla dua gorír, ar onoráre dawot dir, onorá buzíbar kucíc goró, onorá hákikotor buzíbar kucíc goró. Ar onorá ziín niki ARSAr zimmadar ókkol loiyóre, ARSAr boro boro zimmadar yáto gura gura zimmadar ókkol loi ya mimbar ókkol loiyóre hoijja diyóre, honókkan wajár zoriya zati hoijja loiyóre, onorá hoijja íbaré boro banaiyóre, ARSAr mukabelar mazé aníyoré, ARSAre muúnti rakíyoré ar motto ARSA loiyóre mukálifot goré de híba nogoillé gom óibo, híba eri di félo. Onoráttu hoijja asé de óile hoijjaré alok rakó, lekin honó zimmadar loiyóre onorá hoijja diyóre ARSAre bazai noraikko. Ar ARSAr honó zimmadarottú yián hók nái de onoráre zulúm goríballa, onoráre loiyóre nahók goríballa. Toi índila aññí ARSAr ziín niki zimmadar ókkol asó, yáto mimbar ókkol asó, itaráre yá hotá hoiyúm. Onoráre gail dedde óile onorá gail fúniba, lekin onorá honódin gail nodiba. Gail hoóde íba muúmine node. Galagali doon hoóde íba muúminor alamot no. Hátta zodi muú maramari diyóre zodi galagalir mazé aizagói de, híba munafikor alamot. Sair nombor mazé munafikor alamotor mazé yián asé, hoijja diyóre, muú maramari diyóre galagali cúru gorón. Ótolla bóliyoré galagali diyóre munafikor sófor mazé nozaiba. Tamam aññí ARSAr mimbar ókkolóre mana gorír, onorá gailor mazé nozaiba, báiyain íinoré buz dibar kucíc goríba. Ar ze báiyain niki nobuzór, aññí onoráre kúla dawot dir, aññí kúli kúliyoré onoráre dawot dir. Allar waste onorá buzíbar kucíc goró, Allar waste onorá buzíbar kucíc goró. Din ubar monot goró, zedin niki 2012 mazé añára guzori guzori hañdi hañdi ki hoilam, wallahi, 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 honó uggúa zodi adanattí adana duniyar uggúa kafer uddú zodi zaiyóre zodi Arkanor mazé añára Ruáingga koumor musaada goillé, help goijjé de óile añára tará fúañti tíaiyum. En hoilam de guzori guzori hañdiyoré 2012 mazé din íba monot goró. Aijja onorár fuain Arkanor zominottú uçíyoré larái gorédde, aijja onorá ítarar mukálifot tíaiyóre, aijja Borma zalem gobormentor hókkor mazé onorá tíaiyóre zodi hotá hoódde óile faida har óibo? Ibá onoráro faida no, ibá Ruáingga koumoró faida no, ibá Arkanor zominolla faida no. Yíanolla bóli aññí onoráre dawot didde, Allar waste onorá ciz íbattí nili zogói, kúliyoré onorá hákikotoré buzíbar kucíc goró. Ar onorá taawunor sáte ar mosala yíanoré hál goríballa kucíc goró. Añárar fúañti miliyoré ham goríballa kucíc goró. No buzódde óile onora añárar boro boro zimmadar loiyóre aiyóre onora milogái, onora manúic di feçó. Oinno oinno decór mazé no faródde óile morkozor mazé Bangladecór mazé di feçó. Bangladecót zodi onora aiyóre zodi Arkan golito sódde óile Arkan goli baade onora añárar loi ere miliyóre onora mosola iín hál gorógái. Lekin onora toó endilla hálotor mazé no zaiyó de, onora zalem militarir hókor mazé tíyaiyóre Ruáingar hók kaz yián, ziyán niki ham uiththé, yiánoré nuksan no foóñsaiyo. Ar yar baade aññí kemor mazé de niki ziín añár Ruáinga koum 10 lak ti 12 lak asó, iínoré aññí yián hoiyúm de, Allar waste onora kemoré amon rakíba, kemor mazé hoijja no diba, kemor mazé kotol garet gorí no goríba. Yiánor mazé aññí onoráre barbar yián hoitó saiyúm, kemor mazé hár hálotor mazé amon rakíba. Bangladeci gobormente ziyán añáráre niki taawun goijjé, añáráre niki saájjo goijjé, zetorilla niki añáráre saár, yiánor bála notija nilibálla bála juab dibar kucíc goríba. Yiánor mazé zodi añára hoijja di dóile, yiánor mazé añára oinno oinno torika ektiyar goijjí dóile, añára Bangladecor gobormentor muúntu mujrim boni zaiyum boi. Ótolla bóliyoré aññí onoráre becá bicí dawot dir, onora yiánoré bicí muúntu rakíba, ki hoó de, kemor mazé golot ham ókkol no goríba, tebletor ham no goríba, kotol garet giri no goríba. Yar baade arekkán hotá aññí, kiccú kiccú Ruáingar zimmadar ókkol politik gorédde, icára gorí goríyoré onora ziín niki hotá ókkol hoó, hoó de, ARSA ye hoó de kotol gorédde edún edún, ARSA ye hoó de kemor hálotoré hóraf goijjé de, ARSA ye hoó de zedún giya ór hín bekkún ARSA ye gorédde. No, ó politik gorédde siyasotdan bái, buzí loiyó. Wallahi zodi ARSA zodi ar kemor mazé no óito bóliyoré aijja onora zani loiyó, dinor mazé becá bicí kotol garet giri óito. Ar ARSAr mehénnotor zoriya, onora hoibá de ARSA ki goborment boinné de niki? ARSA goborment boinné de no. ARSA ye eçé talimi ham gorér, tobligi ham gorér, islahi ham gorér, dawoti ham gorér, ziínor zoriya niki becá bicí faida ókkol kemor mazé óiye. Toi yiánor zoriya ar kemor hálot bála rikká bodoli aiccé. Ótolla bóli onora golot baf ókkol no loiyó. Yar baade aññí akeror mazé koumor uggúa duwá lidaror zikir goríyum, zetarár zoriya koumottú bicí nuksan óiye. Toi sobse foóila aññí añárar koumor lidar kuwá ladde eçé, zibá niki Daktor Wakaruddin bóli hoó, ibáre hoiyúm, aijja tuñí zodi sóoi lidar óita bóliyoré, aijja tuñí Ruáingar thaimot Ruáinga armi hámaha banaitá, tuáñr politik honódin aijja tók 30 bosór honódin honó faida no óde yían tuñí hoói faró? Tuñí yían goríba tók ARSAr hemayot no goillé, ARSAr honó dhoilla goríyoré tuñí lukaiyóre kúfiya tororé tuñí modot gorí no faillé, taawun gorí no faillé, homse hom tuñí ítarar hókke matibá tók tuñí OICr mazé zaiyóre, OICr ziín niki Islamic countries ókkol asé, musolman muluk ókkol asé, iínoré zaiyóre tuñí endilla goríyoré program banai dóidde, endilla goríyoré dahái dóidde, ke ARSA hoóde ibá terrorist group. ARSA terrorist group no. ARSA hoóde ibá nizor hókolla tíaiyé dé, self defense gorédde. ARSA ye zani loiyó yían, tuáñra gandá politik gorédde híba no, koumoré bisiyóre zibá politik gorér híba no, cúhurotolla namolla zibá niki fucálla politik gorér híba no, zan loiyóre kéladde, zan loiyóre kéladde. Ótolla bóliyoré ARSAr fuain añára aijja alhamdulillah Arkanor zominor malek kuwalaiyóre Arkanor zominottú hotá hoiddé. Tuáñra Arkanor zominottú tuáñrattú dá foijjé, tuáñrattú Arkanor zomin eri diya foijjé, tuáñra baáre tái táiyore, tuáñra namor jútha lidar kuwalodde. ARSAr alhamdulillah, asóli koumor tonzim, group, ótolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Borma zalem militariré gul hábaiyóre, faní bát hábaiyóre, eçé zindigi gorédde alhamdulillah. Allar beca beci cúkuriya. Ótolla bóli hoiddé, tuñí Allar waste Daktor Wakaruddin, tuñí nizor hókoré ada goríbolla kucíc goró, jútha hotá hoibálla de ar dúka dibálla, iínottú tuñí barat ói zogói. Yá baade aijja tarikor mazé, historyr mazé sobse boro zibá manúic, ze manúicottú niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttu nuksan tuillé, manúic íbar zikir gorír. Manúic íba óilde, manúic íbar nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, añí onor loi direct mukáteb gorídde. Mastor Nurul Salam, one yián hoi faro, onor sobse foila hotá onor añí yián hoiyum, tuáñr boc ehón hóittor tajawuz gorí giyói, hóittor fara giyói one, onor ek kodom koboror mazé, ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one rais bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yián tuñí zano. Tonzim ókkol banai ki ki goijjó, añí e dunot no zaiyum, añí tofsilor mazé no zaiyum. Añí tuáñre sirif yián hoiyum, tuáñra ekkán hotá hoito hone, Rengunor Ruhul Amin báiye tuáñrar fuañijja ibáye ekkán hotá hoito, maistor sáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoito, monot goró, yián hoito, lekin aijja tok tuáñr amol theça, aijja tok tuáñr behañ, aijja tok tuáñr gujja behañ, toi etolla bóli óre tuáñre añí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár doroza kúla. Allar toubár doroza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno do, ya zindala asó, zindala táikko do óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history do, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibo. Otolla bóli óre, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSA re terrorist group or mazé cámil goríballa. ARSA ye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór. ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, bout group ókkol loiyóre boiyór. ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkol lore zanor. Iínottí bazai zogói tuñí. Iínottí Allaye tuáñre hedayet douk. Moribár agottí yián cúkuriya goró de, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim, tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yiánor cúkuriya ada goríyóre, ARSAr onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayet douk, añí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyum, odode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di solté dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyóre nosole. Mistar Tangki ne Tungki bóle, Tangki ne Tangki ne Tungki, Tungki ne ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbare añí yián hoiyúm de, íbaye musolmanor nam diyóre solité dé íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar ókkolar eddúr gairot nái de, Ruáingga koumor lidar ókkolati añí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñtti aijja Mogor thémor dhóre gon lager, Mogor armire gon lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyé nsá tuáñtti. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyé nsá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémor dhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémor dhó armi asé, híba tuáñtti gom nolager, tuáñtti córom aiyé nsá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allah taala onoráre hedayet douk, añí hedayetólla dua gorír. Yá baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nurul Salam edde ar Tungki hoódde íba, duniya ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró. Honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá. Zetodin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá de, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar indala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé de óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyóre, itaráre boycott nogoríyóre zaito nodibá. Ótolla bóli añí acá gorír onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyóre ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade añí tamam Ruáingga koumoré, hás goríyóre añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikko, ARSA íba Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyóre boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laan taan gorón, añára íba no báfi. Kiyólla buli óre, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaat buli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye siyan, sówan sifot hoiyé dé, ahéri sifot ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yían buzí dé, añára yían báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla buli óre, añára zodi hók ummade así dé óile, añára hók umma así dé óile, añárar iman yían de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyóre, añáráre honó nuksan foóñsai no faribó. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyóre dua goró, yían dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yíanor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaat aiyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikka 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamam Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorí dé añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyóre hoó foijjé. Toi ótolla bóliyóre aññí bekkúnottí maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.